Sangera long norong logo makana commander gari klaijak belai no kirma singja party mong party kha koilasa tu mono rudo driver arak chuak nongoi gari chalogoi thutai rikha tai lui phare thanga bini oh sorry phare liya just dokusi mansi hoino amanio tabu kok khyam haisi orto khoroksa phano tokha bosongni borok kuri hai diba joto tipra samangsi aro koilasar thanai borok rok tabu nugoi na manu chung display o kaham keno ge oro tokha bosongni borok hinjangnai a driver khoroksasi tabu ge a driver saimanoi de atui khiklai rikha thutai rikha eba ke naisle jama bagene tipra sarok simi hine dokuman thong hine atui khiklai rikha mo kaisa wansuk jangnai kok gari chalok hange kaham ke chalok din sadi haya ke sogoi rohdi bin gari ge a tokha driver le sak dukhu simi simang khamo haya diba hingke tai a thanai rokle borok sak derbai khamo langma phano ari khamo